Nawaz Noorbux, Jagdish Joypaul. Bonsoir et bienvenue dans l'émission Au cœur de l'info. Jagdish Joypaul, bonsoir. Bonsoir Nawaz, bann internot e oditer egalman, bonswar. Covid-19 et réouverture de nos frontières, le docteur Vasant Rao Gajadhar se confie. Bonsoir. Bonsoir, docteur, et bienvenue. Bien sûr, nou pou permet a Jagdish d'abord de faire so petite introduction et puis, bien sûr, nou entre dans le vif du sujet. Alor, donk, nou remarke ki lemond pe kontigne fer fas a enn pandemi de long dire. Prolongasion lakriz saniter pe zwe lor ner e moral bien ba otour perspektiv pou lavenir. 30 milion dimoun dan lemond kontamine, 945 000 mor ofisielman anrezistre. Dan pei vwazin kouma La Réunion, ena 3000 ka, 1000 ka aktif, egalman finn ena 15 mor. Boukou pei pe oule lans program relans, me koronaviris ki pe dikte lalwa. A Moris, depi le 26 avril, biento 5 mwa, pa finn ena okenn ka sur le plan lokal, me nou ena 18 ka ki inporte. Finn ena, se vre, 10 mor, me depi nou pe kapav kanmem fer fas a lasitiasion e nou pe kapav donk, san gran exper, e reisi kontrol leviris. Avek reouvertir frontier, karantenn dan lotel, protokol saniter, ki risk ki kapav ena pli divan? E si ena enn deziem vag san vaksin, eski nou sistem ospitalie, nou sistem medikal pou kapav fer fas a lasitiasion e reziste? E sirtou, enn dernie kestion ki nou kontigne poze, eski ena enn vizibilite lor ralantisman de lepidemi? Donk, se bann kestion ki tou bann Morisien pe poze e nou espere, Nawaz, set apremidi dan lemision, nou kapav trouv repons a sertenn sa bann kestion la avek le dokter Gajadhar. Wi, e le dokter Gajadhar ki'nn obzerv enn long silans pandan se dernie semenn, donk finalman, li pe briz le silans. Pandan 4 an, dokter Gajadhar, ou finn okip le post tre inportan de Director Health Services au ministère de la Santé, e le 3 out dernie, ou finn al a la retret, ou finn pas 35 ane dan servis de sante, e donk, mo ena devan mwa enn dimoun ki so koko pa vid, hein? Mo ena ou la avek tou bagaz, avek tou lexperyans, e mo espere ou pou reponn a nou bann kestion e ou pou ekler, hein, nou bann oditer lor pa mal de soz. Dabor, dokter Gajadhar, eski ou ti sipoze al a la retret le 3 out dernie oubien se enn early retirement sa? Bon apremidi, Nawaz. Bon apremidi, Jagdish. Bon apremidi. Bon apremidi, bann oditer de Radio Plus. Bon, tou dimoun ariv enn laz, li bizin pran so retret. Se lalwa du PSC, se lalwa du gouvernman, kan ou gagn 65 an, ou bizin ale. Me ou kapav opte, swa ou travay ziska 65 an e ou pran bann konze peti a peti, e swa ou pran tou konze 5, 6 mwa avan, e apre ou ale. Mwa, mo zour finn vini, kot mo nepli gagn drwa travay, parski mo'nn ariv enn laz kot mo bizin swa ale, swa mo travay san okenn remunerasion. Remunerasion. Saler. Alor, pou mwa, sete ki, kan mo zour inn vini, mo HR inn dir mwa, vwala, inn ariv tel ler, la, ou pou bizin ale, ou dat inn vini, ou al retret. Me li kanmem ase sirprenan, mo le dir, an plin kriz de Covid-19, mwa, linformasion ki mo ti ena, se ki a enn moman done, li ti kestion ki ou extend kelke mwa ankor, ou reste. Anfin, se linformasion ki mo ti ena, mwa. E sirtou, dokter, ena posibilite donn bann kontra. E ou kone, ena boukou bann ki fini pran retret. Eski bann la pa'nn ofer ou pou reste ankor kelke mwa? Non, mo pa finn gagn okenn of. E kan inn ariv mo zour, mo ale. Kouma nou dir dan nou langaz, nou pa kapav tal lame. Inn ariv ou dat, dapre ou HR regulation, dapre ou PSC, ou bizin ale, ou ale. Me si ti ofer ou pou reste, ou ti pou reste? Si ti ofer mwa pou reste, lerla nou ti pou, si ti ofer mwa pou reste, tou depann. Pou linstan, si ena pou ed lepei, mwa, mo enn patriot, mo enn Morisien, mo kontan mo pei, mo kontan Lil Moris. Mo'nn travay pou sa pei la, e azordi nou finn get so frwi. Me si demin ena pou travay ankor, mo la pou donn mo servis pou lepei. Mem sur une base volontaire? Mintnan, la, pou linstan, nou pena okenn ka. Si demin nou pe gagn ka dan Moris, nou pa kone. Ek bann ouvertir, nou pa kone ki pou arive, nou pa kone okenn, pena okenn vizibilite, tou pei koumsa la. Me si demin mo trouve ki leservis bizin mo led, mo vini volonterman travay san enn sou. San enn sou. San enn sou. Boukou dimoun, Dokter Gujadhur, finn poz lakestion lor social media, comment se fait-il ki preske toulezour ou ti pe kominike lor televizion, epi soudin ou disparet totalman de la sirkilasion? Ki finn arive koumsa? Bon. Mo enn Director Health Services, avan tou mo enn fonksioner. Mo ena mo bann sef, nou ena minis, nou ena nou SCE, nou ena tou bann sef. Ler nou ti gagn le outbreak, lepidemi de Covid, ki mo ti pe zere momem, antan ki direkter Public Health, ti bizin mo servis pou fer enn sansibilizasion, fer piblik konpran ki problem ena e ki manier nou pou rezoud sa problem la, parski nou ti kone pena vaksin, nou ti kone nou pena okenn medikaman mazik. Sel fason protez ou, sete lasansibilizasion e bann zes saniter. Alor, mo'nn vinn delavan, mo'nn vinn explik lepiblik. Mo'nn parfwa pe dir osi, wi, me ti bizin fer li. Wi, nou rapel ou ti pe dir ki dan sak lakaz kapav ena enn mor. Ti bizin fer li, se enn verite ki mo ti pe dir. Wi. Ti bizin fer li. Ou pa ti pe exazere sa. Non. Mo pou dir ou la, mo ti bizin fer li. E ler sa finn port so frwi, nou trouve le ka finn diminie. Mwa, etan done mo enn fonksioner, kan pa bizin mo servis, pa bizin mo servis. E apartir ki moman ou'nn koumans interese avek lepidemi? Bien avan, setadir an zanvie, Ou kone, fevriye? Mwa, mo ti direkter Public Health. Anmemtan, mwa, etan done ki mo ti Director Health Services, momem mo ti the focal person, pwin fokal pou Moris konsernan nou apel International Health Regulations. Se bann regilasion ki legalman bind tou le 196 pei konsernan bann lepidemi, konsernan bann evennman ki pe arive. Alor, nou bizin make sure, nou, a Moris, ki nou devlop nou bann kapasite pou detekte kot ena enn problem, pran aksion e sey kontenir problem la pli vit ki posib, pou anpes sa problem la propaze, pou li al outremer, pou kapav afekte bann lezot pei. Alor, nou bizin pran aksion pou kontenir le problem, pou anpes li al andeor, ki kapav demin interfer avek bann, kouma nou apel, bann travel and trades. Kot nou pou bizin met bann, kouma nou fer mintnan, lockdown, avion pena, tousala pena. Alor, ti mo devwar, kom enn, e mwa, mo ti ena kontak direk ek OMS, mo bizin raport ek OMS tou bann problem ki nou pe gagn dan Moris konsernan sante piblik. Apartir ki moman? Mwa, depi 4 an. Ver kel period? Non, ver kel period sa, e konsernan sa lepidemi la? Mwa de zanvie? Mo explik ou la. Mintnan, mwa, mo swiv tou lepidemi antie lemond. Tou le gramatin, mo pou rant dan mo sistem, nou apel sa OMS Information, Event Information Site. Tape, nou gete kot ena problem e ki manier sa problem la kapav afekte mwa. Sa COVID-19, ki nou apel coronavirus, apre nou apel sa novel corona, apre nou apel li COVID-19 mintnan. Si ou get bien, se le 31 desam. Le 31 desam 2019, kan zot finn gagn enn cluster, enn dizenn, douzenn, mo pa kone konbien ka ti ena, mo bliye, le ka similer dan enn lavil ki apel Wuhan, dan enn provins de Hubei, dan Lasinn. Ler finn gagn sa bann infeksion similer la, zot finn inform OMS. Lotorite sinwa inn inform OMS ki ena enn problem, li pa pe kone ki problem sa. OMS inn rant dan le sistem, bann fer resers, lerla le 12 zanvie, zot dir ou koumsa, se enn infeksion viral, se enn nouvo viris ki'nn vini, ki deklans sa maladi la, e li enn maladi infeksie, e li ti sorti, dapre bann resers, dan enn Wuhan seafood market. Kot ti de common source. Zot inn ferm marse, me le nonb de ka inn koumans ogmante. La, a Moris, mo koumans swiv. Le 12 zanvie, ler mo trouv sa, mo koumans swiv. Nou trouve ki, apre enn sertenn tan, nou koumans gagn 44 ka. Li dir zafer pa bon. Nou ena enn, la, OMS inn fini trouve ki li enn viris. So mod infeksion, se kan ou touse, kouma nou deza explike, par lakras, par touse, indirek, direk, e nou finn konn le mod d'infeksion, nou finn konn kot li sorti, ki kalite infeksion li ete, li infekte ou, ki bann sintom, et cetera, nou finn konn tou. La, nou trouve ki dousman, dousman, le nonb de ka inn koumans ogmante an Sinn. Etan done ki nou, Moris, nou ena enn close proximite ek Lasinn, nou ena boukou dimoun ki ale vini, touris boukou vinn Moris, nou bann konpatriot al Lasinn boukou, nou bizin pran prekosion. Parski Moris, pa bliye, enn, se pa selman touris, deziem, se enn platform ant Lazi ek Lafrik. Wi. Me Dokter Gujadhur, donk, ou'nn explike, apartir desam, ou'nn koumans swiv sa de pre. Bon, finn ena tou lapolemik, eski ti bizin ferm frontier pli boner, et cetera. Petet ou kapav reponn lor la. Me le merkredi 18 mars, Premie Minis konfirm trwa premie ka de COVID-19 a Moris. Pourtan, kelke zinstan oparavan, le minis de la Sante, lor MBC, dir ki pena okenn ka COVID a Moris. Kouma ou explik sa? Mo explik ou. Le 18, mo ti dan mo biro, se te ver 7h30, 8h mwin 15, kelke soz koumsa, se enn ler koumsa mem. Leswar. Leswar, leswar. Ninport kan, kan ti ena kik problem, mwa, etan done ki mo ti direkter, zot ti pe telefonn mwa direk dan mo biro, lor mo portab, ouswa lor landline, kan ena enn problem. Mo gagn call ki nou ena trwa ka pozitif. Le premie ka, se te enn pasian, nou apel li pasian 0, ki ti sorti Lerop, ti vinn Moris. Ler li ti vini, li pa ti ena okenn sintom, e li pa finn dir dimoun si ti ena sintom, li pa'nn santi li bien, li finn al get enn dokter prive, li pa'nn mem disclose sa bann dokter prive la. Apre, la, li pa'nn santi li bien, li finn al enn klinik, kot nou konpatriot ki'nn desede, li finn, koleg ki'nn desede, li ti get li, e la li disclose so bann problem. Admet li toutswit dan lopital Victoria, pa santi li bien, nou ti transfer, fer so bann tes, nou ti transfer li Souillac, e dan Souillac, la, nou kone li pozitif le 18. Mem zour, nou ti ena de ka dan karantenn. Sa de ka la, ti pe gagn bann sintom, lafiev. Ou kone, sa lepok la, nou ti pe met boukou pasaze dan karantenn, depann kot zot sorti. Sirtou ti ena bann cruise, nou ti pe mete, bann dimoun ti pe sort Lasinn, nou ti pe mete, depann ki pei, kot li sorti, dan ki rezion, kot ena bann ka, nou ti pe pran boukou prekosion. Me sa de ka la, ti pe gagn lafiev, nou admet zot, nou pran, fer zot tes, e sa zour la mem, toulede tes tonbe, se te de ka pozitif. Mo gagn touletrwa rezilta par telefonn dan mo biro, sa ler mo'nn gagn sa la, mo rod mo minis. Me avan sa, mo minis inn dir mwa, li pe al fer enn program MBC. Li ti pe al dan enn program, ti enn program MBC pou li al fer. Mo telefonn li, mo pa gagn li lor telefonn. Mo pa gagn li lor telefonn. Mo telefonn mo atase de pres, li ti al ar li, mo gagn li. Li dir mwa, minis fini rant andan pou program. Dan studio. Dan studio. Mo pa kapav dir li. Parski so mindset pou sanze. Mo pa kapav dir li sa ler la. Mo dir li sa ler la, mo dir li apre enn ler tan. Li prepar li pou al dir lor MBC ki pena ka Moris, Mo pou dir li sa ler la, mo pou dir li apre 1 er tan osi, li pa pou fer gran soz dan lesistem. Sel zafer, se dimoun la ti pou konn sa, piblik ti pou konn sa enn demi er tan avan, se tou. Me so mindset ti pou sanze. Tou so zeografi ti pou sanze, tou so fason panse ti pou sanze. Alor, mo pa'nn resi kontakte li, li'nn fini rant andan, ler ou rant andan, ou kone, portab inn tegn, tou inn tegn la, mo pa kone. Me la, mo inform o Premie Minis. Mo dir, Premie Minis, vwala, koumsa, koumsa, koumsa. E anmemtan, mo inform mo atase de pres, mo dir, kan minis sorti, met li okouran, apre li vinn Port Louis. E sa, a sa moman la, kan ou gagn sa trwa premie ka la, eski a sa moman la, Moris, ki nou ti ena, nou ti pre, mo dir, an term lekipman, an term konpetans, ki nou ti ena sa? Eski nou ti kone kouma pou zer sa? Nou ti ena kapasite, nou ti ena lemwayin pou zer sa viris la? Ou kone, nou, antan ke medsin sante piblik, nou get li enn lot fason. Enn medsin ki fer kiratif, li pou get sa enn lot fason. Dan sante piblik, nou apel enn epidemic curve, enn kourb epidemiolozik. Sa, li enn reprezantasion grafik de nonb de ka ki nou pe gagne. Mwa, mo dir ou, mo pe swiv le ka de Wuhan de pre. Ler ou get ki ti arive dan Wuhan, se ler nou gagn kourb, normalman kourb la monte, apre kourb la bese. Tou kourb koumsa. Li monte, apre li bese. Samem ki tou dimoun dir, kot so pik, kan nou pou gagn nou pik? Mo krwar ti enn common knowledge, tou dimoun ti pe koz sa. E kan nou pou gagn nou pik? Pik la pe arive, ki dat nou pou gagn nou pik? Pik, se kan nou fini ariv top, apre li rebese. Si nou get ki ti arive dan Lasinn, an Wuhan, sa nonb de ka zot ti pe gagne dan koumansman, parski nou pa ti ena okenn vizibilite sa ler la, exak. Kouma pou deal avek bann sa malad la. Wi. Alor, nou ti pe gagn boukou ka. So graf monte fizet. Ler li mont fizet, li ariv enn pik. Li'nn depas sa nivo kot nou apel nou threshold, nou kapasite de tretman. Wi. Par rapor a nou resours imin, Nonb de plas. Nonb de plas, ekipman, mwayin, medikaman, transpor, lozistik, et cetera, et cetera, et cetera. Normalman, dan epidemiolozi, kan nou dir flatten the curve, nou bizin plati le kourb. Nou tande sa, se enn langaz partou, nou tande plati le kourb. Kifer nou anvi plati le kourb? Nou anvi ki kourb la res toultan anba sa mwayenn la. Kan seki inn arive dan Wuhan, kan li'nn depase, seki pe arive dan Lenn, seki ti arive dan Brezil, seki finn arive dan Itali, kan li'nn depase, ou pena ase medsin, ou nursing staff deborde, ou pena plas dan lasal, ou bizin swazir dimoun pou met dan lasal, ou pena ekipman, ou pena medikaman, ou pena mask, et cetera, et cetera. Ou pena transpor, ou pena lanbilans, ou pena nanye. Nou ti pe trouve lor televizion seki ti pe arive dan Wuhan. Se ler mo get tousala, mwa, kom medsin sante piblik, mo dir non, nou pe bizin fer enn travay. Se sa ki nou travay finn koumanse le 12 zanvie, mo'nn koumans mo travay. Parski mo pa ale, mo kourb, apre ki mo trouv kourb Wuhan, me mo'nn fini panse, mwa. Ou ti antisip enn tipe le rezilta. Mo'nn fini panse. Levolision. Mo'nn fini panse, nou pa ale mo kourb al lao mo kapasite ki mo kapav zere. Alor, le 12 zanvie, mo'nn fini met mo lekip dibout. Mo lekip koumans travay. Mo met mo lekip isi travay. E la, nou koumans travay. An zanvie, nou pa ti ena tes. Nou pa ti ena tes. Okenn pei pa ti ena tes. Pa ti ena. Bann indikasion pou tes la mem ti bien vag. E mo rapel, mo'nn koumans rod tes e nou'nn gagn enn laboratwar an Lalmagn ki'nn tom enn akorite ar nou. Si an ka mo ena bann ka, si an ka mo ena bann pasian ki pe donn bann sintom ki dir ki kapav enn Covid, nou pran so spesimenn, nou avoy sa toutswit Lalmagn, li pou fer nou tes. Sa osi, li pran 2, 3 zour pou gagn, 4 zour pou gagn rezilta. Me anmemtan, nou pa'nn asize, nou'nn koumans rode. Lafrik di Sid, NICD, nou'nn trouve ki ena tes. Nou fer demars depi lor minister pou gagn sa bann tes la e nou'nn resi gagn sa bann tes la. Se dan premie, deziem semenn fevriye, nou'nn koumans fer nou tes Moris mem. Kan nou'nn koumans fer nou tes Moris, koumansman nou ti bizin valid nou tes par sa laboratwar la, gete si pa nou sistem bon. Linn valid tou nou tes, savedir tou bann tes ki nou ti pe fer, li osi gagn mem rezilta kouma nou. Wi. Nou gagn trwa premie ka le 18 mars. Donk, a sa moman la, kouma nou pe dir, pa ti ena vizibilite, pa ti pe tro kone kouma pou deal. Zordi, nou le 18 septam. Donk, 6 mwa apre, eski zordi... Non, mo pa dir ou pa ti ena vizibilite kouma pou deal, hein. Wi. Mo pe dir ou ki nou ti pe al ver enn tretman prevantif. Wi, non, me sa lepok la, nou pa ti ena tou bann lekipman ki bizin. Apre, nou pas komann bann lekipman, nou pou vinn lor la taler enn ti moman. Me zordi, 6 mwa apre, Dokter Gujadhur, eski nou pre an term lekipman, resours, konpetans pou afront enn evantiel deziem vag zordi, dapre ou? Eski nou ena sa kapasite la zordi? Tou depann. Tou depann. Tou depann. Tou depann konbien ka nou pe gagne, ki vites nou pe gagn bann ka, eski se bann zenn ki pe afekte, eski se bann dimoun ki dan laz ki pe afekte avek komorbidite, eski nou pe gagn dimoun avek bann konplikasion sever, eski nou pe gagn bann ka tre, tre sever, kot bizin met dan ICU. Tou depann. La, si nou gete seki pe arive dan boukou pei, nou pe gagn very mild cases. Wi. Moris mem, la nou gete dan nou karantenn, nou pe gagn very mild cases. Wi, donk bann mild cases la, nou pena problem. Nou pena problem. Me si nou gagn bann ka sever ki arive, kot bizin met dan ICU? Nou ena bann ICU. Wi. Le gouvernman finn aste boukou bann ekipman. Konbien ventilators nou kapav ena apepre? Wi. Ou ena lide? Mo pa pou ena exakteman konbien lide nou ena, me nou ena ase ventilators, aster. Wi. E nou ena enn, kouma apele, nou ENT hospital, kot nou kapav plug 20, 25 ICU beds, kouma nanye. 20, 25 dan ICU. Wi, beds, kouma nanye. Wi. Dan Souillac, nou kapav ankor met bann ventilators. E si bizin ankor, nou bizin transform bann lezot plas pou met bann ICU. La, aktielman, dokter, nou ena sa de institision medikal la, setadir ENT Vacoas e Souillac, ki a la dispozision de bann pasian evantiel. Non, ou kone, get seki ti arive la dernie fwa. Tou depann lor bann ka. Moris, li enn de bann pei kot nou admet tou ka, konpare a boukou bann pei. Si enn ka li mild, nou kapav transform bann sant kouma nou ti fer la dernie fwa. Nou ti transform Pointe-aux-Piments Center pou bann mild cases. Wi, Pointe Jérôme. Nou ti, non, non, Pointe-aux-Piments, Pointe Jérôme ti enn karantenn. Wi. Nou ti enn Pointe-aux-Piments Treatment Center, or Recreation Center. Wi. Nou ti ena Casuarina. Nou ti ena Victoria Hospital. Tousala, Victoria Hotel. Hotel. Tousala, nou ti transform dan bann ka, bann soz kot nou ti pe gard bann mild cases. E nou ti ena nou medsin, tou pou gete. Me si an ka nou ti pe gagn bann konplikasion, nou pe transfere direk. Me si pou fer lakestion boukou pli kler, si nou ariv a enn sitiasion kouma La Réunion ete aktielman la. La Réunion aktielman pe gagn apepre 40 ka par zour. Par zour. Si nou ariv a enn sitiasion koumsa la, nou pou kapav deal, nou ena kapasite? Non, kouma mo redir ou, depann lor kalite ka ki nou pou gagne. Wi. Si nou gagn bann mild cases, nou ankor kapav fer enn laranzman ek bann lotel kot nou kapav repran sa bann institision la, nou rekonverti li dan bann treatment centers kot nou kapav fer bann mild cases. Me bann ka sever, ou dir mwa, nou pou bizin bann institision. Ki nou kapasite pou bann ka sever? Si ou dir mwa 20, 25, Nou pou ena 20, 25, nou ena, mo pa konn exakteman konbien beds nou ena, me nou ena ase beds, me selman nou bizin get enn zafer, se ke li pa enn one-off. Wi. Nou pou gagn ka ki pou bien, ki pou sorti, nou pou gagn lot ka ki pou rantre, alor li pou ale toultan koumsa. Nou pa pou gagn one-off 500 ka ki rantre, li res lamem. Wi. Fasil idantifie. Me boukou pli inportan, Dokter Gujadhur, zordi nou ena lekipman, nou ena ventilators. Eski nou staff inn sifizaman train pou servi sa bann lekipman la? Pou konn servi bien sa bann lekipman la? Mo panse nou ena bann staff, nou bann anesthetist, nou ena anesthetist, wi, nou ena bann physicians, nou ena bann pneumolog, chest physicians, nou ena tou bann staff ki kapav servi sa bann aparey la. Wi. Kouma nou zere, lot fwa la, nou ti ena boukou dimoun, nou ti ena boukou bann pasian ki ti lor ventilator, me zot lor ventilator, inn resi tir zot dan zot problem e zordi zot sin e sof. Nou ena bann... Donk, bann ka grav, nou ena kapasite pou... Nou tire konbien ka grav, bann kapasite, nou, lor ventilator, nou tire. Dakor. Me si nou tir enn, nou tir 10, sink, nou kapav tir ankor. E pou le 10 mor ki nou finn anrezistre, sa sete bann ka dezespere. Non, nou, difisil oubien o depar nou pa ti ena lemwayin? Non, nou ena bann ka ki'nn desede ki ti difisil, e anmemtan nou ti ena bann ka ki ti ena bann komorbidite osi. Parfwa ou pa kapav dir, depann lor viral load ki inn gagne osi. Ou pa kapav dir. Dakor. Avek nou, le dokter Gujadhur, ex-direkter de servis de sante. Nou pe abord, biensir, la gestion de la Covid-19 e toutaler nou pou koz lor la problematik konsernan la reouvertir de frontier. E Jagdish finn evok li a linstan la, finn ena 10 mor e parmi bann 10 mor, ti ena la pli zenn viktim, donk enn fi de 20 an ki ti'nn desede. Sa finn kre pa mal de kontrovers. Pou la premier fwa, le dokter Gujadhur pou reponn lor sa polemik la. Reste branche, nou repran apre la poz pib. Cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Nou tou konn kikenn kouma li trouv nou, li dir: "Ki to pou bwar? Dite? Kafe? Enn ti ver dile?" Partaz saki meyer avek bann seki zot kontan, samem zot plezir. Ziska zot lemosion zot partaze. Abe pou ou ki kontan partaze, e si ou ti ofer oumem saki meyer? Ofer oumem. Dile bon nek. Dile bon nek. Promex ena enn koleksion tas zis pou nou, Morisien. Koumans ou koleksion. Kan ou aste de sase dile Promex, ou gagn enn tas bien orizinal an kado. Dile Promex, partaz lemosion. 150 years of perfection, of dedication, of the highest possible standards. All started with one man, Filippo Berio. Filippo Berio. His signature, our promise. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. 8. Avek nou le dokter Vasant Rao Gujadhur ki finn al a la retret le 3 out dernie. Li ti pe okip le fonksion de Director of Health Services. Dokter Gujadhur, tou Morisien finn petet dekouver li ou redekouver li kan li ti pe intervenir lor televizion pandan lakriz saniter di Covid-19, epi li ti observ enn long silans e zordi li sur le plateau de Radio Plus. Dokter Gujadhur, boukou dimoun aksepte lefet ki lezotorite finn bien zer lakriz saniter di Covid-19, me fode pa nou bliye ki finn ena 10 mor, kouma Jagdish finn evok li toutaler. Parmi le viktim, finn ena la pli zenn, Sonia Dip, 20 an. Alor, lafami, atraver le bofrer de la viktim, finn exprim li dan le media pou dir zot koler, exprim zot koler vizavi de zotorite e vizavi de ou an partikilie. Zame ou pa finn reponn a lafami, e zordi mo profit de ou pasaz sur les ondes de Radio Plus pou demann ou version de fe par rapor a seki lafami de Sonia Dip finn repros ou. Alor, mo pou dir ou tou bann pwin ki lafami finn evoke, petet ou kapav note e apre ou reponn. Seki lafami finn dir dan lapres, biensir. Alor, dabor, ou ti dir a latelevizion ki lafi de 20 an ti al sipermarse e ou donn linpresion ki se probableman laba ki li'nn kontrakte le viris. Or, lafami dir ki lafi pa ti sorti depi dan lakaz pandan konfinnman. Li pa ti al sipermarse. Lafami osi dir ki lafi pa ti gagn bann swin kouma bizin dan lopital Souillac, dokter ti pe get li zis pandan kelke segonn. Lafami dir ki zot finn aprann lamor de Sonia a laradio e lor Facebook, e donk ou pa ti telefonn manm de lafami pou inform zot de lamor de lafi. Ou ti dir ki pa ti ena personn pou asiste o fineray de Sonia a Bigara, e se par enn video call lor WhatsApp ki lafami finn swiv fineray. Le bofrer de la viktim dir ke se fo, 11 dimoun plis pandit ti prezan dan Bigara e personn pa finn fer video call lor WhatsApp. Ki ou reponn lor sa bann pwin ki lafami, se pa mwa ki pe avanse, hein, se lafami. Bon, Nawaz. Mwa enn medsin de karyer. Mwa ena 38 an experyans. 35 an mo'nn travay dan servis. Mo'nn travay a tou nivo. Dan lopital, dan casualty, dan dispanser. Mo'nn travay kom direkter lopital e avan mo retret, mo'nn travay kom Director Health Services. Mo ti manm boukou bann lasosiasion e anmemtan, mo'nn reprezant mo minister dan boukou bann konferans internasional. Mo ena enn kredibilite. Sa bann alegasion ki ti fer, sof ki swin ki bizin, sa, li pa ti tom, bann-la ti pa ti fer sa alegasion la pou mwa, swin ki bizin done. Sa se dernie ler, ti ena enn kelkin ti koz ek so papa konsernan bann swin ki ti done a lopital Souillac, me sa, li pa ti lor mo responsabilite. Li vinn lor servis medikal. Servis medikal, wi, me kanmem, ou ti Director Health Services, ou pa kapav dir se pa ou responsabilite. Non, non. Ler nou get, wi, an tou zeneral, tou vinn anba responsabilite minister. Wi. Me, etan done, sakenn ena, kouma mwa, ler mo met enn malad dan lopital, la, mo dir, sa Director Curative la, you take over. Sinon, nou pa pou kapav fini. Sakenn ena so bout pou fer, mo DG pou pran enn bout, Director Curative pou pran enn bout, sakenn pou pran so bout. Me mo pou dir lor la osi la, hein? Ok. Pena problem. Ou kone, mo pa ti anvi reponn sa. Tou sa zour la, mo'nn res trankil. Sa inn res enn pwa lor mo zepol. Mo pa'nn rod reponn zame. Wi. Kifer? Nawaz, Jagdish, nou osi nou ena zanfan. Mo pa ti oule sa fami la, ler mo pe koze, li reviv sa lepok kot li ti gagn sa problem trazik la. Mo pa ti le reviv sa. Mo'nn manz lekou, mo'nn tini lepresion, kouma dir enn pwa lor mo zepol, mo'nn res trankil. Wi, enn pwa e osi petet enn tas kelkepar. Enn tas kelkepar, mo'nn res trankil. Wi. Mo'nn res trankil, zis lakoz mo pa ti le bles sa fami la. E zordi, avan mo dir kiksoz, premierman, mo sinpati a tou sa bann personn ki desede la, zot fami. E mintnan, mo dimann sa fami la enn eskiz, si an ka seki mo pou koze, li al bles li. Ok. Ou konpran mwa la? Wi. Pangar li reviv sa, mo kone so mama pa tro bien. Wi, dayer, zot ti an tretman. Wi, zot ti an tretman, li pa tro bien. Alepok. Pangar seki mo pe dir kapav al bles li. Alor, lamem mo finn dir sorry, pangar, e lerla mo pou koze. Parski mo kone boukou dimoun pe ekoute, wi, ou'nn poz mwa kestion la direk, mo bizin reponn. Wi. E mwa osi, mo pena swa, mo bizin poz ou lakestion. Mo bizin reponn. Mo bizin reponn. Bon, premierman, sa garson ki apel Manish, le beau-frère de Sonia Deep. Mo pa konn sa garson la, mwa. Li dir, dapre lagazet, ki li ti deza kontak mwa enn fwa. Ki posib, mo pa pe rapel. Me mwa, mo konn so kouzin, le cousin de Sonia Deep, so pros, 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 wi, ki li ti an kontak ek mwa preske toulezour. Wi. Li ti pe gagn bann nouvel sa ti zanfan la preske toulezour ek mwa. Le cousin s'appelle comment? Mo pa le, parski yer mo ti koz ar li, li pa le mo disclose so nom. Ok. Li, ala so nom la. Wi. So kouzin. Wi. So kouzin. Ok. E mo'nn koz ar li yer. Wi. Avan mo dir sa, zordi, mo pe koz ar li parski mo'nn doute kapav nou pou gagn bann kestion ki kapav vini. Alor, mo ti koz ar li yer, mo dir li, bon, avek to permision, mo pou dir kelke soz, li dir mwa, ok, pena problem. Ok. Sa, se premie zafer. Se sa personn la ki mo ti pe kontakte, nou ti ena kontak preske toulezour. Depi zanfan la finn admet lopital Souillac, ziska ki li finn desede. Le 1er avril, leswar, kan sa zanfan la desede, mwa, mo ti pe gagn, premie personn ki ti pe gagn informasion, se mwa. Mo inform sa kouzin la ki, Jagdish, get ki li'nn ekrir. Get ki li'nn ekrir, garson la. Ki le 1er, Dokter Gujadhur finn inform mwa. Wi, Doctor Gujadhur informed me of the demise of my E li, li'nn inform so bann fami. And immediately informed her uncle. Uncle. Mwa, toultan ti mo prinsip, zame mo pou disclose enn dese lor radio, sa 10 dese ki ti ena la, se mwa mem mo ti pe disclose dan komite. Avan ki mo'nn fer fami kone. Ok. Sa, li enn etik e li enn prinsip. Wi. Premie. Deziem, se ti al sipermarse, se mo ti ena mo bann contact tracing team ki ti pe travay. Mo ti pe travay lor informasion, mwa. Wi. Si ou get bien, 60%, 70% ka ki nou finn gagne, se dan contact tracing. Preske 100, 150, 160 ka de tou sa bann ka la, sa lepok la, nou ti gagn dan contact tracing. Se nou travay lor informasion. Mo bann informasion dir mwa, li ti koumsa, mo dir, al teste tou sa bann dimoun laba. Al teste tou so fami. Lerla mem ki mo gagn tou so fami pozitif. Wi. Konpran? Mo travay lor informasion. Se bann dimoun, si ou pena travay lor informasion, ou pa pou kapav fer. Wi. E enn de bann sikse de nou containment sa viris la, sete nou contact tracing. Wi. Ki tou dimoun antie Lafrik, partou dir sa. Si nou pa ti fer enn contact tracing kouma nou fer dan Moris, ratis larz, trape partou, nou pa ti pou reysi ramas sa viris la. Kouma mo dir ou, le 3, nou finn gagn, le 18, nou finn gagn trwa ka. Le 19, mo gagn nef ka. Mars. Le 19 mars, mo gagn nef ka. Sa nef ka la, se bann contact tracing sa pasian zero la. Mo al lor informasion. Kot li finn ale, nou ale, nou trape. Mais c'est pas la fille, là, hein, le patient zéro, c'est celui qui voyageait en Mo donn lexanp, mo donn lexanp la. En Belgique. Wi, le 18, li pozitif, le 18 swar, mo gagn bann informasion. Mwa, mo travay aswar, kouma mo gagn ka, mo rod tou bann informasion. E sa bann informasion la dir mwa, bizin al fer tes tel plas, tel plas, tel plas, li posib li ti al laba. Se koumsa ki mo finn dir sa. Se mo bann informater ki, bann fonksioner ki travay, zot si zot kone kouma pou fer le sistem, ki nou finn gagn sa. Sa se deziem zafer. Lot tretman ki li bizin gagne, se mo kone minister pe fer enn lanket lor la, se la. Nou pa pou kapav disclose lanket la, gete kot ti ena fot, kisannla finn fer fot. Lanket intern, sa, minister? Lanket intern minister pe fer so lanket lor la. Wi. Ok? Wi. Lor video call WhatsApp, aster, mo dir ou, Ou kone, avan mo al fineray, mo pou explik tou, hein. Azordi, mo leker ouver, mo larg tou zordi. Leker ouver, mo larg tou. Le 7, ti ena sa lartik la dan L'Express. Wi. 7 zin. Le 7 zin. Wi. Le 9 zin, mo inspekter, Principal Inspector, Biro Saniter Souillac, Rose Belle, li avoy enn fax dan biro minis, li dir ou koumsa, konsernan sa interview la, li donn so lexplikasion. Inspekter sa, entel, li donn so lexplikasion, li dir ou, li'nn fer tou pou sa fami la, pou explik, ou kapav lir li, li'nn explike A ziska Z, kouma li'nn ed sa fami la pou gagn zot bann papie, pou gagn tou, pou al Bigara, pou al et cetera, ziska ki li finn al insenere. Ena tou ladan, e zot finn explik bout a bout kouma zot finn ed sa fami la. Wi. Anefe, nou dir bann oditer, bann internot, anefe, set rezon inn avanse dan sa rapor la pou dir, e sirtou ki les proches de la victime de 20 ans, finn ena boukou de mansonz otour de linterview ki finn done. Sa. E avan sa let la, zour li ti desede, zour li ti desede, mo donn leker ouver zordi. Zour li ti desede, leswar, mo telefonn mo Deputy Director Public Health. Isi so lakaz. Mo dir li koumsa, get enn kout, ena sa zanfan la inn pass away, so papa, so mama, so tiatia, mo krwar tou ti dan karantenn. Wi. Mo dir li, mo ena sa garson la, ed li, gete kouma to pou ed li, fasilit so bann sistem pou li gagn tou so bann papie pli vit ki posib. Get, li ekrir mwa enn let. Mo direkter, deputy director ekrir mwa enn let. E dan sa let la, ena so nom anba. Mo pa le mansionn sa nom la, me anmemtan, get sa let ki sa kouzin la finn ekrir. Get sa let sa kouzin la finn ekrir. Le 2 avril, Dokter Gujadhur put me in contact avek entel. Wi. Mem dimoun. Donk, finalman, seki ou pe montre nou, tou sa bann let la pou demontre ke Seki mo ti dir, se seki mo ti fer. Lafami ti informe de tou bann demars ki Mo pa pou donn Manish tor, parski li posib ki li pa ti kone mo ena kontak toulezour avek enn so kouzin, e kapav kouzin la pa finn dir li, e ena finn ena enn malantandi, e ler bann la finn al fer interview, E ou ena bann evidans, ou ena bann let. Ler bann la finn Bann prosedir ou'nn respekte. Ler bann la finn al interview, li pa ti kone. Get enn dernie bout ki mo pou done, mo pou dir ou. Le 22 avril, I was present at Brigara Crematorium. Li fer enn WhatsApp call. Kouzin la? Kouzin la, li la. Donk, se le kouzin ki fer sa, Se mem sa kouzin la. Sa WhatsApp call la. Li mem, li mem, li mem. Li mem ki fer sa WhatsApp call la. Li fer zot tou ekout sa lapriyer la. Dan E le bofrer pa okouran, li. Le bofrer ti laba, li pa ti kone. Li pa kone. Get dernie fraz ki mete la. Wi. Get dernie fraz ki li mete. Dakor. Non, mo panse, Dokter Gujadhur, ou'nn gagn, anfin, ou'nn prodwir bann evidans an ekri pou demontre. Mo pena nanye pou kasiet. Wi. Sa se bann evidans. Mo pena nanye pou kasiet. Wi, mo panse nou pa pou tro atard nou davantaz la, parski kouma ou dir, donk, se enn moman difisil pou lafami. E kouma mo dir ou, Me mo'nn poz ou lakestion, parski sa finn fer kanmem gro polemik, finn ena bann interview dan lapres, e zame ou'nn reponn lor la. Mo pe redir ou, Donk, mo pa kone si nou kapav, petet, nou, pou nou, for our own record, si nou kapav gagn bann kopi de sa bann let ki ou'nn prodwir la. Ena de let mo kapav, enn la, non, sa let kouzin la, ou kapav lir li, parski li finn dir mwa. Ou kone, yer mo'nn koz ar li yer swar. Mo pa pou kapav. Non, me se pa pou et pibliye, mo kapav asir ou, se pa pou et pibliye. Li enn kestion de prinsip. E pou fer enn round-up lor tou sa seki finn pase la, Nawaz, kifer pe bizin fer enn lanket? Eski o depar, kan bann premie malad, bann premie pasian inn admet, finn ena boukou de retisans di servis medikal pou apros zot, pou donn zot enn servis asiste? Le servis medikal finn donn zot tou. Ziska ena boukou bann healthcare providers, kouma apele, ti kontamine tou. Wi, ou mem. Ou pa'nn kontamine, me ou ti rant dan kontamine pozitif, ti bizin admet. Wi, ou ti rant dan konfinnman, ou mem. Me ena enn, pa, nou pa dir enn alegasion, me bann fami la pe rod kone exakteman ki ti arive. Mo panse li bon, minister fer enn investigasion, met tou sir latab, apre dir fami la. Wi. Touzour nou res lor sa vole inpe bann kontrovers, bann kritik ki finn ena. Finn ena pa mal de kritik lor bann kondision dan bann sant karantenn. Boukou bann dimoun inn telefonn radio, finn exprim bann mekontantman. Bon, nou konpran ki sa lepok la, minister si ti enn tipe deborde, me eski kanmem ena bann ansegnman, bann leson ki zot tire, eski pa ti kapav fer mie, hein, par rapor a bann kondision deberzman dan bann karantenn? Ou kone, dan le koumansman, kouma mo dir ou, ki kan nou ti pe swiv ki ti pe arive dan Wuhan, nou pa nou le ki nou kourb kan li monte, li mont lao threshold. Be nou ti bizin koumans pran bann sistem prevantif. Sansibilizasion, lapopilasion, diferan stakeholders, posters, tou, nou ti met tou, screening at the airport, nou check bann dimoun, kot pe sorti, ki pei pe sorti, eski li enn ka a risk, nou bizin met dan set up of quarantine centers. Nou pa ti ena lotel lib sa lepok la. Nou ti pe met dan bann sant, kouma bann recreation centers. Nou ti pe met ladan, kouma Pointe Jérôme. Nou ti inpe dan enn period de rodaz. Nou pa ti ena lotel e nou pa pou krwar ki dimoun la osi, get la, premie de ka nou gagn dan sant dan karantenn. Si zot ti lakaz, ki ti pou arive? Alor, nou ti bizin pran enn aksion ki inn arive, ler lotel ferme, nou koumans gagn lotel. Lerla, nou vinn pli inpe alez, ki koumans met dan lotel. Ou konpran? Me, dan koumansman, nou pa kapav dir nou pena enn sistem pou fer li, e nou les dimoun la al so lakaz, e nou kapav gagn bann ka. Alor, nou ti ena enn bann reteni, me anmemtan, nou ti bizin fer travay la osi. Wi, enn trwaziem polemik avan ki nou pas, biensir, a la reouvertir de frontier. Bon, mo kontan abord inpe polemik osi dan mo bann emision, Dokter Gujadhur. Ou eskiz mwa pou sa. Non. Fame emergency procurement pou lasa de bann medikaman e de bann ekipman medikal. Eski ou ti mele de pre ou de lwin avek sa? Ou kone, emergency procurement, procurement, se bann administrater ki pou fer. Wi. Nou bann technical officers. Ou pa ti konserne? Wi. Non, me ou pa ti siez dan bann komite? Non, non, non. Se bann teknik. Nou, nou bann technical officers. Mwa, mo dir, mo bizin tel, tel zafer, administrater gete kouma pou fer sa. Wi. Alor, sa bann lekipman la, personn pa konteste lefet ki nou ti bizin sertin nonb dekipman, nou ti bizin medikaman, nou ti an period de konfinnman, nou konn bien le kontex. Personn pa konteste lefet ki nou bizin lekipman, me nanpes ki ena lekipman ki pa ti ankor livre la ziska tou resaman. Bien, livre aster la, wi. Wi, me eski li normal sa, ki li pran tou sa letan la, fode ena enn gran polemik dan lapres, PNQ dan parlman, lerla ki lekipman livre? Mo pa pou kapav tro pronons mwa lor bann ekipman, etan done ki mwa, mo ti enn technical officer, mo get kote teknik, e sa se bann administrater ki ti pe get sa. Kouma mo dir ou, se ke nou, kouma Jagdish ti pe koze taler la, se nou ti pe expect boukou ka dan Moris. Parski ler nou ti pe get nou bann sif, nou ti ena apepre 250 000, 200 a 250 000 dimoun lao 60 an. Enn. Nou ena enn lepidemi de diabet, tansion kardiovaskiler Moris. Bann zenn 40 an ena sa. Sa se deziem. Sa se bann high risk case. Langleter ti deza dir Moris pou enn pei pli a risk dan Losean Indien. Nou ti kone sa. Wi. Nou ti kone sa. Ti ena enn lot rapor ki WHO avek China, joint report ki ti fer, ler ou baz ou lor la, nou trouve nou pou gagn boukou ka, boukou bann mortalite. Mo pena bann sif la, omwin, si mo ena sif. Wi, bon, pena bann sif la. Se pa grav. Be, anmemtan, nou ti ena enn lot letid ki ti fer an Afrik par OMS. Sa, ti ete an fin mars ou avril. Sa, zot ti fer enn letid, zot ti dir ki pou, lor 52 semenn, konbien infeksion pou ena dan bann pei Lafrik. E Moris ti rate the highest. Nou pou ena boukou, 80 000 infeksion, plis ki 80 000, 90 000 infeksion nou pou ena. Mo pena le sif lor mo latet, me nou pou ena boukou infeksion. Alor, ler ou get tou sa la, ou pa kapav res trankil. Si vremem li vini, ki ou fer? Wi. Ki arive, ou kourb, kouma mo redir ou, sa kourb epidemiological curve la, se samem pli inportan ki ena sa. Wi, me non, personn pa konteste lefet ki ti bizin ena emergency procurement pou lasa. Personn pa konteste sa. Dispozision ki ti bizin pran. Ou 35 an dan servis de sante, Dokter Gujadhur. Eski enn zafer normal sa, ki bann konpagni ki pa spesialize dan sa domenn la, gagn bann kontra de plizier milion de roupi pou fourni sa bann lekipman la? Pou mwa, mo dir ou, mwa. Non, ou'nn deza trouv sa? Non, ena, mo pa pou kapav pronons mwa lor la, parski mwa, kouma mo dir ou, mo ti enn technical officer. Mo pe get, mo pe zer mo Covid. Si mo bizin enn plim, mo pou dir administrater rod plim pou mwa. Si mo bizin enn zafer, mo dir rod zafer pou mwa. Ou pa interese kone si, mem li, mo pa pou gagn letan rod sa kouma. Mem plim la sorti dan kinkari, sa pa deranz ou? Non, mo pou gagn mo spesifikasion. Si mo pe rod enn plim ble, mo bizin gagn mo plim ble. Wi, e sa bann administrater la, kot zot trouv zot? Dan minister mem. Tou se bann ofisie di minister oubien ena egalman, mo pa pou kapav tro pronons mwa, parski mo ti tro bizi ek mo travay ki mo pa ti pe gagn letan ditou. Si mo kit mo travay, mo pa pou kone ki pou fer. Me, mo dir ou, mwa, mo enn teknisien, mo fer mo travay teknik, mo bizin enn plim ble, mo demann enn plim ble. Mo dimann sa, mo bizin gagn sa, se bann administrater ki bizin fer sa. Me lakalite de lekipman, tou sa? Se bann la ki bizin get tou. Se bann la ki bizin asir tou. Ben, ena bann procurement officers, ena bann spesifikasion, ena tou, bann la bizin get tou. Se bann la ki get tou. Mo pa kapav get kalite, mwa. Mo pa pou kone, mwa. Si mo dir tel kalite mask mo bizin, ou al gete, ou al gete spesifikasion, ou al gete ki kalite sa, apre ou pran. Ou konpran? Se pa mo travay, sinon zame nou pou fini. Dakor. Nou ena bann procurement, nou ena bann administrater, nou ena bann technical officer, sakenn ena so travay pou fer. Voilà, apre lapib, nou pou abord lakestion de reouvertir de bann frontier. Le 1er oktob, kouma zot kone, bann touris kapav rant dan nou pei, a kondision ki zot fer 14 zour an karantenn. Ki so bann inplikasion sa pou ena, eski se enn gro risk ki nou pe pran? Nou pou abord lakestion avek le dokter Gujadhur apre lapib. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Nou tou konn kikenn kouma li trouv nou, li dir, ki to pou bwar? Dite, kafe, enn ti ver dile? Partaz sa ki meyer avek bann seki zot kontan, samem zot plezir. Ziska zot lemosion zot partaze. Abe pou ou ki kontan partaze, e si ou ti ofer oumem sa ki meyer? Ofer oumem. Dile bon mem. Dile bon mem. Pran Mex ena enn koleksion tas zis pou nou, Morisien. Koumans ou koleksion. Kan ou aste de sase Dile Promex, ou gagn enn tas bien orizinal an kado. Dile Promex, partaz lemosion. Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio olive oil. 150 years of perfection, of dedication, of the highest possible standards. All started with one man, Filippo Berio. Filippo Berio. His signature, our promise. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Nou invite, l'ex-Director Health Services au ministère de la Santé, le docteur Vassantrao Gujadhur. Alor, le 1er oktob, nou pe pas a faz 2. Nou frontier pe reouver, me tou pasaze pou bizin pas par enn karantenn de 14 zour, dokter Gujadhur. Eski nou pe pran enn gro risk? Nawaz, se enn gran kestion. Ouver frontier, Pa ouver frontier, li enn desizion pa fasil pou enn gouvernman, pou enn lotorite, pou enn pei, ikonpri Moris, pou pran. Nou bizin get enn kout ki'nn arive. An mars, apre nou bann premie ka, nou'nn al enn total lockdown. Ferme partou. Kan nou'nn ferm nou frontier, sa finn fer enn linpak lor sosiete, sa inn fer enn linpak lor lapopilasion, e sa ti enn linpak ekonomik, enn linpak sosial. Nou finn gagn boukou problem. Enn de bann problem ki nou'nn gagne, mo kapav mansione, enn se nou gagn problem ekonomik, boukou dimoun inn perdi zot travay, pena travay. Deziem, se nou gagn problem ledikasion, ki lexame finn ranvwaye pou al lane prosenn. Kalandriye skoler inn sanboule. Sanze, ena ki ti bizin parti pou al aprann deor, pa'nn kapav ale. Nou finn ena enn problem ekonomik kot nou pa pe gagn deviz osi dan Moris. E anmemtan, nou bizin get enn kote problem medikal osi, kot ena bann, nou sistem medikal osi limite. Nou ena bann ka kot nou pou bizin al andeor Moris pou fer tretman. Sa osi pe bloke. Alor, se bann problem ki nou trouve, nou finn gagne, enn de bann common problem nou finn gagne pandan sa lockdown la, nou'nn ferme. Me nou ti ena so lavantaz osi. So lavantaz se nou'nn ferme, nou ena zis de pwin lantre dan Moris, enn se lepor, deziem se aeropor, nou'nn ferme, okenn dimoun pa rantre, tou dimoun ki pe rantre pe al dan karantenn. Moris, apre le 26 avril, nou pena okenn ka lokal. Alor, nou dir nou COVID safe, nou COVID free, nou pe viv enn lavi kouma pre-pandemic Reunion. Dan nou normalite, nou pe viv, kouma dir, pandemi pa existe pou Moris. Avek fermtir frontier. Avek fermtir frontier. Wi. La, kouma nou tou kone, lotorite finn deside pou ouver frontier. Le 1er oktob, li pou koumans ouver frontier lor faz. Le faz 2 ki nou pou vini. Pou ena diferan kategori, pou ena bann Morisien ki pou vini, ki pa stranded, mo panse. Deziem, pou ena bann etranze ki ena work permit, occupational permit, epi pou ena bann touris ki pou vinn Moris. E seki nou pe konpran, se zot tou pou al dan karantenn. 14 zour. 14 zour, me nou pena okenn protokol divan nou mintnan, se nou finn tande lor radio, lor televizion, ki pou ena enn karantenn de 14 zour pou sa dimoun la. Wi, wi, seki nou pe aprann, se ki, par rapor protokol la, se ki bann staff dan lotel, zot pou gagn training, bann la mem pou, Mo vinn lor la, mo vinn lor la. Zot pou apele a zer enpe lasitiasion. Mo vinn lor la. Ou kone, les nou get enn kout ki finn arive. Wi. Le 7 zanvie, an Wuhan, nou finn gagn kelke ka, 40 ka, 35 ka, 44 ka, kelke soz. Azordi, le 17 septam, apre kelke mwa, nou ena 30 milion ka e nou ena 950 000 dese. E dan Lasinn, nou pena boukou sif. Lasinn, nou pena boukou sif mintnan. Me an zeneral, mo dir ou tou la. Wi. Sa pandemi la, li finn bouz vit, li finn afekte antie lemond, parski nou pa pe kapav protez nou. Vaksin, li sov lavi dimoun, nou tou kone. Nou ena boukou bann maladi, kot nou fer enn vaksin e li protez nou. Nou pena okenn proteksion pou linstan pou limin. Vaksin, li lor trial, pa kone kan nou pou gagn vaksin, pena okenn vizibilite kan nou pou gagn vaksin. Ena bann resers o nivo Oxford, partou pe fer resers. Larisi pe dir li gagn vaksin. Partou pe dir. Me l'OMS pa pe valide. Enn, deziem, nou pa kone efikasite pou vaksin la. Trwaziem, nou pa kone si pa nou bizin fer vaksin sak 6 mwa, sak 1 an, sak 2 an, nou pa kone. E konbien tan li pou pran? Konbien tan li pou pran? Prodwir. E eski nou pou gagn nou vaksin a tan? Nou pa kone. Alor, premierman, nou pena okenn proteksion. Deziem, se depi ler lor tretman medikal, nou, touletan, nou ena diferan medikaman, diferan medikaman, wi, me dernie ler, nou trouve sel fason se ou protez oumem par ou bann zes de baryer, zes saniter, kan ou touse, kan ou terne, ou met ou mask, ou pa al dan bann rezion bien crowded, kouma mo apel sa, e ou lav ou lame souvan, pa tous ou figir, pa tous ou lizie, kouma nou ti dir touletan, se viris la pou rant par ou nene, par ou labous. Wi, e dokter, ou'nn evok mask. Nou remarke Morisien tre fleksib, pa pe swiv, ena enn regleman ki'nn vote, COVID-19 Act, me setadir li pa pe respekte, ena 1300 Morisien inn arete ziska ler. E nou, petet nou vinn lor zafer mask, nou ti lor reouvertir frontier la. Se sa, les nou fini koz, sa se enn, se nou pena medikaman. Nou al lor prevansion touletan. Trwaziem, nou pena enn proteksion kom enn vaksin. E katriem, nou bizin kone ki sa maladi la, li propaz tre, tre vit. Kouma nou gete la. E sinkiem ki inportan mintnan, nou pe gagn ka asimptomatik, presimptomatik, pandan so inkibasion, ki li osi infektie ki apre so inkibasion. Nou pe gagn enn ka. Si enn ka pena okenn sintom, li dan le sirkilasion, seki pe trouve dan Frans, seki pe trouve dan La Réunion, li dan sirkilasion, li osi infektie ki bann seki ena sintom. Li dan so inkibasion. Li pa okenn sintom. Alor, li pou infekte dimoun. Me kouma pou konn sa? Ou bizin fer boukou tes. Komie tes ou pou fer? Komie limit de tes ou kapav fer? Alor, se sa bann limitasion ki nou ena pou protez lapopilasion kont sa maladi la. Aster, ou pe dir mwa, ou ouver frontier. Ou dir mwa, ou pou met enn karantenn de 14 zour. Right? Bien bon. Be, seki mo pou dir ou, se si nou get enn kout, bann statistik, mo get enn kout, nou get enn kout, ki pei nou gagn bann ka de touris ki vinn Moris? Lafrans, 21 poursan. 21, nou ti gagn preske 300 000. Langleter, 7,5 poursan, nou ti gagn 104 000. La Réunion, nou vwazin, 9,9 poursan, 137 000 Reunionnais ti vinn fer pas vakans Moris lane dernier. Lalmagn, Sid Afrik, Lenn. Ler ou get sa bann la, sa bann la an rouz. Sa bann destinasion bien, bien grav. Sa mo la mo'nn tande yer. Ce sont des destinations bien, bien graves. Lerop, Lenn, La Réunion, tou pe konfine, pe met restriksion lor La Réunion an zone rouz, Lenn inn vinn deziem pei pli afekte. Langleter inn ogmant so bann restriksion. Nou pe gagn deziem vag Langleter, Lafrans, nou pe gagn deziem vag Lespagn, nou pe gagn deziem vag boukou bann pei. Ena plas pe gagn trwaziem vag. Trwaziem vag nou gagn dan Hong Kong. Nou pe gagn deziem vag depi out, nou koumans gagn deziem vag an Réunion. Nou pe gagn tousala partou. Eski li safe pou ouver lafrontier, pou fer, samem se nou bann destinasion ki bien prize? Le pli gran nomb de touris vinn de sa bann pei la. Destinasion la. Aster, mo pou dir ou, mo ena enn lot, mwa, mo koz statistik, etan done mo fer public health. Sa bann pei la, ler nou get so 10 dernie zour infeksion. Lenn, 10 dernie zour dan so bann infeksion, enn mwayenn par zour, 93 000 ka. Mwayenn par zour, 1100 dese. Langleter, mwayenn par zour, 3228 ka e 13 dese. Lafrans, mwayenn par zour, 8000 ka. Koumsa, La Réunion, 76 ka par zour. Pa bliye, La Réunion, kan nou ti fek koumans gagn lepidemi a Moris, li ti gagn so lepidemi ver avril, kot li ti ena apepre 400 ka e pa ti ena okenn dese. Zordi, ou trouve ki ena 3000 ka, kelke soz, ena 15 dese, e ena boukou ka dan lakominote ki pa admet. Alor, bann ka ki aktif, ki dan kominote pa finn admet, li pou afekte lezot dimoun. Wi. Enn lot statistik, petet sa kapav, ou kapav komant lor la, Dokter Gujadhur, parski nou pe reouver sirtou lakoz bann touris. Nou bizin, bann otelie pe dir bizin reouver, zot pe met lapresion. Dapre statistik, 80 poursan bann touris ki vinn Moris, zot fer mwins ki 14 zour. 14 zour, 14 nwit. Mo donn ou 10 a 11 zour. Mo donn ou sa sif la. Donk, 10 a 11 zour. Mo donn ou sif la. 80 poursan touris ki vinn Moris fer mwins ki 14 zour. Abe, si zot pou fer karantenn 14 zour, seki ve dir ki res zis 20 poursan touris ki pou fer plis ki 2 semenn. Alor, eski le jeu vaut la chandelle? Eski nou pa pe pran enn gro risk pou nanye la? Mo donn ou sif la. Mo ena sif pou 2018 ek 2019. Enn average, li ant 10.9 ek 11.3 zour ki bann touris fer a Moris. E sa 80% la tom ladan. Wi. E nou ena 20% de touris ki fer plis ki de semenn. De semenn. La nou get zot depans. Enn touris, on an average, li depans apepre 1400 dolar. Kan li vinn Moris, li res 5 zour, 10 zour, 13 zour, 7 zour, sirtou bann Sinwa, bann Renyone, sa res 6 zour. On an average, zot depans 1350 a 1400 dolar. La, ou pou dir li pey 1300 dolar, se pa 1400 dolar, pou so karantenn, e pou sa, so touris fini lamem. Si li anvi reste ankor zour, li bizin double so kantite kas. Eski li ankourazan pou enn touris vinn Moris, ki li sipoze res 10 zour, li res 14 zour dan karantenn, li pey otan, apre li repey otan pou li res dan Moris? Ou konpran mo dir ou la? Wi. Double pay li pou vini, li pou doub depans. Aster, nou bizin pans enn lot zafer. Seki inportan, se avek sa pandemi la. Si ou dir mwa vwayaze, mo per pou vwayaze. Enn, se le travel trends, le trend, le direksion, le fason de vwayaze. Tandans aktiel. Tandans de vwayaze inn sanze. Inn ralanti. Dimoun pou per pou vwayaze. Enn, kifer li per pou vwayaze, pangar li al laba, li tom malad. Deziem, si ena enn lockdown laba, li tas laba mem, sa nou pa retourn dan so pei. E trwaziem, pa bliye, nou dan enn resesion, nou dan enn kriz ekonomik. Dimoun la bizin ramas so kas. Mo pans pa dimoun pou depans so kas gos, drwat. So priorite, se pa enn vwayaz. So priorite pa enn vwayaz. Alor, dan sa 20% la osi, komie nou pou gagne pou vinn Moris? Wi, e dokter. Eski sa ti poursantaz ki pou vinn Moris la, ki benefis nou pou gagne, baze ar risk ki nou pe pran si demin nou gagn enn lockdown, enn vag? Pa bliye, si demin nou gagn bann ka dan lakominote, touris pou aret vini, nou nepli COVID safe. Wi. Wi. Nou nepli COVID safe. Wi. Me zisteman, li pou enn boomerang lor noumem. Wi. Me e donk, dokter Rajadhar, alor, mo pe explik ou, sa enn. Deziem zafer, se, pa bliye, zordi nou COVID free. Gouvernman inn fer enn gro travay, Minister Lasante inn fer enn gro travay, me pli gro travay, se lapopilasion ki finn fer. Wi. Ena lakolaborasion di piblik. Nou popilasion, se enn popilasion intelizan. Nou popilasion, se enn popilasion letre, li konpran. Apre, ou fer zot per, dokter Rajadhar. Mo, non. Ou fer zot per. Mo koz laverite. Wi. Dimoun finn konpran. Dimoun finn sakrifie zot liberte. Pou konfinn nou pandan 2 mwa, 3 mwa. Li pa fasil sa. Si ou ena enn lakaz de lasam, eski li fasil? Wi. Si ou ena enn lakaz trwa lasam, li fasil, ou pena lakour, ou pena nanye, res dan flat, li pa fasil. Si ou enn zournalie, kot ou gagn ou kas toulezour, kot ou gagn kas? Wi, kouma enn mason, et cetera. Enn fonksioner, so lapey pe roul touzour li. Wi. Li pe gagn so kas touzour li. Enn marsan dalpouri, enn marsan gato piman, enn mason, enn mandian ki dibout dan kwin sime rod inpe kas. Pena dimoun dan lari. Ki li pou fer? Wi. Wi. E dokter, alor, ouver, lakoz sa mo dir ki nou piblik finn konfine avek lespwar ki li pou trouv lalimier o bout di tinel. E li trouv li. Wi. Zordi, tou mall plin, sinema plin, ou al Bagatelle, ou al dan bor lamer, ou al ninport ki kote, ou pa pou krwar ena enn pandemi dan lemond. Wi. Dimoun pe... Donk, ou pe dir nou ki apartir le 1er, nou pe remet tou sa an koz, tou sa la a risk la? Premie ka ki nou pou gagne andeor. Dan lokal. Lokal. Paran pa avoy, aret zanfan lekol. Donk, ou ena boukou rezerv sur la reouvertir. Mwa, pou bizin remet enn lockdown ankor. Mo pe dir ou, mo pe dir ou enn lexanp. Wi. Mo krwar zot rapel le ka de Welkin, kot mo ti pran 14 dimoun, mo ti met dan karantenn, parski ti ena enn madam sorti Malgas, ti admet, wi, ti pozitif, e bann la ti kontakte. Ti vini pou enn tretman medikal. Wi. Enn lagazet, si pa enn radio, ti mal raporte, ti dir sa 14 la, zot pozitif. Wi, wi. Dir ou, ti ena problem, polemik devan lekol. Ena bann paran ti al sers zot zanfan lekol. Wi, wi, wi. Ti ena enn sikoz ki ti kree. Wi, ti ena enn dot ti arete tou. Ti ena enn sikoz lamem. Kalkil ou, dime nou koumans gagn ka dan Moris. Wi, se lapanik. Lapanik. Wi. Panik, lapanik. Nou ekonomi, deza mintnan, lekonomi koumans marse. Nou pa kapav dir nou pa pe refer. Nou bann lezot sekter pe refer. Agrikol pe refer, nou pe refer dan konstriksion, nou pe refer dan bann lezot, nou pe refer, nou pa kapav dir nou an plas. Me sa enn kou la, nou pa an zenou, kot nou pa pou kapav leve ditou. Me bann otelie pou dir ou, Dokter Gujadhur, ke le risk zero n'existe pas. Wi, egalman. Le risk zero n'existe pas, wi, nou pran bann pei kot deza ena bann ka. Dimoun la pe viv ek Covid. Wi. Dimoun la pe viv ek Covid. La ou al lor semin, dimoun la, li pena okenn frayer. Selman, li pa le met so mask. Wi. Bizin forse. Me se pa le ka pou Moris. Nou pena okenn frayer. Eski ou trouv dimoun ena frayer dan Moris? Wi, ou panse bann anplwaye lotel pa pou kapav cope avek lasitiasion, mem zot ena enn asistans medikal? Le problem, se le risk. Nou pe al sers bann pasaze, bann touris, dan bann pei ki zot destinasion grav. Destinasion tre, tre grav. Enn. Deziem, se le piblik inn deza konfine enn fwa. Demin, mo vinn lor radio, mo dir le piblik res dan ou lakaz, zot pou ekout mwa? Zot pou ekout mwa? E dan enn sitiasion parey, kouma nou kapav reinvant nou? Ouver frontier, mwa, enn danze. Ouver frontier, ferme, li enn danze. Ferme osi, enn danze. Ferme. Lekonomi. Kouma nou reinvant noumem? Nou bizin reinvant nou. Ena boukou fason nou bizin reinvant nou. Par exanp? Mo donn ou enn lexanp. Moris, nou ti enn pei agrikol, enn nivo, nou apel sa low income country. Nou ti ena zis kann. Ou rapel sa? Kann, inpe taba, inpe legim par isi, par la. Wi, kan pei vinn indepandan, sete nou main prodiksion. Lane 80, kan pri disik tom net, lizinn, lindistri kann pe tonbe. Nou res trankil, nou? Nou pa'nn reinvante. Nou pa'nn reinvante. Nou reinvante. Nou gagn problem ek dite. Nou pa'nn reinvante. Nou gagn problem ek taba. Nou pa'nn reinvante. Morisien, li bien debrouyar. Donn li lokazion, li pou fer so debrouyardiz. Non, me ki Steven Obeegadoo al dir le CEO de la RIM a se moman la? Nou pe les sa bann lotel la kolaps? Mwa, mo pa kone, mo pa enn policy maker. Wi. Mwa, mo koz de facts ki mo pe koze. Nou kapav reinvant nou, li kapav pran inpe letan, me nou bizin rod bann fason. Nou bizin rod bann fason. Ou kone konbien mil kilomet lamer nou ena, economic zone nou ena? Ou kone konbien mil kilomet lamer nou share avek Seychelles? Par milie. Ou kone konbien li ris? Mo dir ou fran. Nou ena bato Taiwane. Nou ena bato espagnol. Nou ena bato sinwa. Mo panse nou ena bato zapone osi. Zapone. Sa bann bato la pe lapes dan nou dilo. Gro, gro pwason. Gro, gro pwason. Pe vinn debark sa kot nou pou export sa bann pei avek boukou larzan. Ki nou gagn ladan? Ki nou gagn? Non, pa rien, non, pa rien. Ou al enn sipermarse, ou pou trouv pwason from Madagascar. Inporte. Ourid, inporte de Madagascar. Fruits de mer, inporte de Madagascar. Sa bann lotel la, ler ti ouver, ena bann kargo sorti Madagascar, fruits de mer, vinn par avion souvan, zis pou lotel. Apre Wakashio, bizin manz pwason inporte mem la. Non, sa mo pa pe dir. Mwa, seki mo dir, se Moris, wi, nou antoure ek lamer, nou pena enn lindistri pwasonier. Nou pena. Wi. Nou ena? Wi. Nou ena bato? Se enn aberasion. Wi. Nou pena. Ou kone, le ban de Samalia, le ban de Nazareth, konbien pwason nou ena? Wi. Bann lezot pe vinn lapes, pe pran pwason. Wi. Eski nou antoure ek lamer, nou pe inport pwason pou nou manze? Nou pena enn lindistri pwason dan pei? Wi. Si nou met bann gro, gro bato, ou kone, tuna fishing, informasion mo ena, mo panse li vre. Mo panse li vre. So bann pwason, li pran depi Seychelles. E lindistri Moris. Le thon, sirtou. Le thon. Le thon. Wi. Mo pe dir ou, le problem, se sa. Le deziem problem, se nou bizin devlop sa. Nou tou sa bann lotel la, bann gran patron, inn fer kas par miliar pandan dezane, dezane. Mo panse la, nou bizin fer enn PPE, Government Private Partnership, nou vini ek bann gro, gro bato, nou pran bann peser, know-how, nou pena know-how, nou inport bann know-how, fer nou bann Morisien aprann sa bann know-how la, dime nou koumans fer bann travay. Dokter Gujadhur, kan ou trouv lavantaz kan ou pran ou retret, La, ou pe koze libreman zordi, ou pe dir, se ou leker pe koze. Si ou ti dan PMO la, ou pa ti kapav dir sa la. Non, bon, mo pe zis takin ou. Ou pena advice lor la reouvertir de frontier? Okenn konsey? Non, nou ekoute. Nou ekoute. Kouma, ou ti poz enn kestion taler la. Enn zoli kestion. Wi. Pou linstan, karantenn pe mars tre, tre bien. San dout. Nou finn gagn 25, 30 ka, li dan karantenn, depi ouvertir, depi le 20 me, pe kelkepar, kan nou met bann nouvo sistem de testing, et cetera. Li res andan mem, nou tret zot, li pa al deor. Me, enn, nou bann staff pa'nn kontamine. Ki li domestik, ki li infirmie, ki li sofer, ki li medsin, nou, tou nou bann anplwaye de sante ki ti pe zer sa bann karantenn la, personn pa'nn malad, personn pa'nn infekte. E zot make sure zot ki tou sa bann dimoun ki andan la, si kikenn ena malad, nou tir li lor vites, tret li, li res trankil. Wi. Sa inn mars tre, tre bien. Ler ou'nn poz mwa sa kestion taler, eski, mo demann mwa mem enn kestion. Enn lotel pou zere par patron, propriyeter. So travayer pou li. Mwa, mo kapav ena mo personel de sante. Eski mo personel de sante pou kapav donn li lord? Non. Eski li pou ekout mo personel de sante? A linterier de lotel. A linterier de lotel? Non. Parski pou linstan, se medsin ki regle tou problem. Me pou ena bann medsin ki pou atase, afekte avek bann lotel. Bann medsin la pou kapav donn lord bann travayer la. Wi, vedir, ou pe dir kontrol pa pou ena. Pa pou ena. Pa pou ena kontrol. Eski, non, mo pa kone pou ena kontrol sa, non. Eski le medsin de minister lasante pou kapav kontrol sa? Kan li, li anplwaye par minister lasante, bann lezot anplwaye par lotelie, wi, pou ena enn problem. Ena enn problem, wi. Pou ena enn problem. Pou ena enn problem. Deziem zafer. Mo demann mwa mem enn kestion. Yer, mo pe ekout program, wi, mo trouve ki online, ena bann lotel 5 zetwal, 50 000, non, ena, Palmier de Sophie, 50 000 anwo sa. Wi. Mo pey 50 000 anwo. Mo vinn res dan lotel 5 zetwal. Mo pou konfinn mwa? Mo demann mwa mem enn kestion, eski mo pou res dan mo lasam pandan 14 zour? E donk, Dokter Gujadhur, mwa, pou mwa, mo pena okenn vizibilite. Tank mo pa gagn enn protokol ki rasir ou, ki rasir mwa, ki nou pou fer, e kisannla pou kontrol ki, ki manier bann staff pou reste, kisannla pe al lakaz, kisannla pa pe al lakaz, be, li ankor inpe flou. Wi, me E donk, pou servi lexpresion ki ou bien kontan, si nou servi nou koko, vomie atann inpe, pa prese, pou reouver. Ou kone, mo ena pre pou gagn 65 an. Mo'nn fini travay. 38 bann ane mo'nn travay. Mo anvi viv inpe. Mo anvi viv inpe. Wi, dokter, se Non, me ou paret bien inkie la, dokter. Kan ou inkie, ou fer mwa inkie. Sitiasion la grav. Dokter Gujadhur, enn deziem vag, Moris plat? Mo pe dir ou, mo'nn donn ou enn lexanp, wi, kot nou ti ena enn fos alert. Wi. Ziska ki enn lekol dan Plaines Wilhems, Non, non, pa, zot ti sekre, mo pa le, silvouple, mo pa le non-repons. Se enn kestion ki dimoun partou poz mwa. Si nou gagn deziem vag, eski nou pei plat, azenou? Eski nou ena lemwayin pou kapav reziste? Ou kapav reponn sa kestion la? Ou kone, ou bizin get li dan de fason. Wi. Enn kote saniter, deziem kote lekonomi. Lekonomi. Wi. Kote lekonomi, nou pou plat. Lekonomi plat. Plat. Nou pou kneel down, nou pena sorti ladan. Nou pou kneel down, nou pena sorti. Nou get kote saniter. Eski, kouma mo'nn dir ou, nou pou ena bann ka asinptomatik dan lakominote? Konbien tes nou pou fer e ki vites nou pou fer bann tes pou rod tou sa bann ka asinptomatik ki dan so inkibasion, ki li osi infektif? Deziem, nou pou gagn boukou ka. Eski nou pou kapav get, parski ler nou get, mo donn ou enn lexanp, se La Réunion. Wi. La Réunion, li ti ena 400 ka ou 420 ka an avril. Zordi, konbien li ena? 3000 kelke soz. 1000 ka aktif. 3000 kelke soz. Wi. Get dan 3, 4 mwa, konbien ka inn fini vini. Parski nou, a Moris, mo pe dir ou fran, si nou gagn bann ka, eski ler mo pou vinn lor televizion, dimoun la pou ekout mwa? Eski dimoun la pou per? Parski dimoun la, li bizin viv li. Get, ler ou get dan Lenn, enn de bann temwagnaz. Enn dimoun dir ou koumsa, li defie leviris. Parski so vant vid, so zanfan pena manze. Li pe, li merd, li mor lor sime. Me li bizin al rod manze pou so zanfan. E la, ena enn lot zafer ki pe fer polemik, sa zafer ki pe dir bann Morisien pey apepre 50 000 roupi pou finans zotmem zot fre de karantenn. Kouma ou trouv sa, ou? Ou kone, se matin, mo'nn tande enn informasion ki le gouvernman pe fer neseser pou revwar le pri pou Dan bann ka exsepsionel, non, dan bann ka vreman detres. Nou bizin gete case to case. Case to case. Kisannla ki stranded, ki posib ki ena ankor stranded, pa'nn informe. Kisannla ki vreman ena enn problem, kisannla ki enn normal, enn dimoun normal laba, ki kapav peye vini. Wi, ki anvi retourn dan so pei, li fer lakarantenn, li pas 14 zour dan enn lotel. Me si nou gagn bann stranded, ki vreman stranded, ki ena bann problem, nou ena bann dimoun ki pa'nn resi inform le minister. Parski tou seki nou pe ekout dan radio, tou pa kapav manti. Me sa bann la, mo panse, nou kapav fer bann special case, kot nou kapav reouver nou bann sant, kouma Pointe-aux-Piments, kouma Belmar, kot nou deza, li deza an karantenn la. Nou kapav, kot lefre pou boukou mwins. Wi, kapav fer zot pey konbien? 500 roupi par zour? Mo pa kone, me lefre pou mwins, tre, tre mwins, e nou bann staff mem ki pou get zot, mo panse, li pou vinn bien, bien minim. Wi. Me la, par rapor a bann risk ki ou'nn evoke la, kan le premie pe dir dimoun revini, me pou ena laboratwar dan airport, pou kapav fer bann tes. Sa pa rasir ou? Non, me, ok, ou pran enn sample laboratwar. Ou avoy li pou tes, ou fer tes la laba. Ou pa pou gagn rezilta toutswit. Li pran 4 er-d-tan, 5 er-d-tan pou gagn rezilta. Antretan, pasaze la pe vinn dan lotel. Si li pozitif, li pe vinn dan bis, li pe vinn touzour. Wi, li kapav pas duty free tou. Li pe kapav pas, mo pa kone. Me ena bann tes rapid dan 15 minit, sertin pei pe aplik li, eski li viab? Non, tes rapid, li fiab? Si tes rapid li pozitif, ou bizin konfirm li par enn PCR osi. Le de. Ou bizin. De tout fason, bizin pas par PCR. Mwa, mo panse, nou pa kapav pran enn risk ki nou fer enn tes rapid, nou les dimoun la sorti, kan nou kone li pe sorti dan enn pei kot li plin korona. Me Dokter Gujadhur, mo pa enn exper dan sa bann zafer la, me ena enn zafer pa make sense la. Si pran 4 er-d-tan pou gagn rezilta, me kifer pe met laboratwar dan airport? Pe ti kapav pran bann sample la, amenn sa laboratwar santral. Ti al met so bann staff la laba, tou sa pe al depans tou sa kas la. Mo pa kone, petet mo'nn tor, ou kapav ekler mwa. Oubien pandan le 4 er-d-tan, li res a laeropor, li pa sorti. Non, non, non. Ki ou panse lor la, ou? Mo pa kapav fer okenn komanter lor la. Non, ou bizin fer enn komanter, ou pe les mwa dan le flou. Mwa, mo pe servi mo common sense, mo trouve si ou met 4 er-d-tan, touris la pou fini sorti, li pou retourn dan lotel. Me kifer met laboratwar dan airport? Ou kone, li enn kestion tre difisil a reponn. Mo prefer mo pa reponn sa kestion la, parski mo panse, si nou pe fer enn tes laba, se nou pe rasir nou ki ler touris la sorti laba, so tes inn fini fer. Kan li rant isi, nou kapav save enn 2 er-d-tan, 3 er-d-tan. Parski kan li rant lotel, nou pou fer enn tes, kan li rant lotel, nou kapav pran 5 er-d-tan, 6 er-d-tan, apre ki nou fer enn tes. 4 er-d-tan apre nou fer enn tes. Tandi ki laba, nou pou save enn 4 er-d-tan, 5 er-d-tan. Nou kapav save. Dan le sans ke, kouma li rant lor airport, nou fer so tes. Tandi ki la, li pou sorti airport, li pou fer tou so imigrasion, li pou pran enn bis, li pou enn transpor, li pou rant lotel, lerla li pou fer so tes. Alor, ena enn ti diferans de ler-d-tan. E li pou expoz le sofer ki pou veikil li egalman. Par exanp, si li vwayaz par enn taxi. Mo panse, zot pou bizin pran le prekosion, le zes de baryer, tousala pou bizin pran. Anfin, mo trouve ou pe al tro anbaras lezotorite lor la, mo'nn fini konpran ou. Me enn lot kiksoz ki mo trouve enn tipe kontradiktwar, hein, e eskiz mwa ankor enn fwa si mo'nn tor, ou ekler mwa lor la, nou dir Moris COVID safe. Dir mwa met mask kan mo marse lor sime, mo al sipermarse, mo al dan bis, dan metro, et cetera. Apre, mo kapav rant dan diskotek, mo danse dan lafoul. Se sa le problem. Ena enn problem la. Se sa le problem. Ena bann gran rasanbleman. Liverpool inn gagn koup, inn fer rasanbleman dan Rose-Hill, dan Côte d'Or, tousala, li akseptab. Li inpe paradox, dan le sans ke nou pe dir dimoun fer zes de baryer. Si ou get bien, seki le direkter zeneral de OMS finn prononse, il y a quelques jours de cela, ki li dir ou koumsa, nou pena okenn vizibilite kan pandemik la pou fini. Li pou ale inpe letan ankor. Alor, li'nn dir nou pran inpe bann aksion. Premie aksion li'nn dir nou, se evit bann crowds, unnecessary crowds, kouma diskotek, kouma bann gran lafoul, kouma bann gran terin, kot ena boukou dimoun, e sirtou bann dimoun, plas kot enclosed spaces, li dir ou evite. Deziem, li dir ou koumsa, ou bizin protez bann vulnerable pou diminie le nomb de dese. Se vie dimoun, bann dimoun ki ena komorbidite, tousala, nou bizin protez zot. Trwaziem, li dir ou koumsa, ou bizin kontigne ou zes de baryer. Ou bizin met ou mas, ou bizin lav ou lame sak kout, ou pa bizin tous ou nene, ou pa bizin tous ou labous, ou pa bizin tous ou lizie. Lav ou lame regilierman e gard ou distans de 1 met e social distancing. Se bann zafer ki bien komin, bien sinp ki nou bizin fer e ki le direkter zeneral pe dir pou linstan. Dokter Gujadhur, si ou ti touzour an fonksion, oubien mem mintnan, mo pa kone mwa, Premie Minis telefonn ou, dir ou, Dokter Gujadhur, eski nou bizin remet an koz sa desizion reouver le 1er la? Ki ou dir li? Ou dir li Le 1er me? Le 1er oktob. Oktob. Ki ou dir li? Pa ouver? Mwa, mo fini dir seki mo ena pou dir. Mo fini dir ou mo anvi viv. Ou anvi viv, ou. E se lotorite ki a deside. Me lotorite bizin asim so responsabilite, parski nou ena enn popilasion ki'nn konpran, nou ena enn popilasion ki'nn fer enn gran sakrifis pou li vinn covid free zordi. E mo pans pa zot pou rod konfine. Mo dir ou, mwa, aster la, kan mo al boukou plas, inpe dimoun konn mwa. Kan mem ek mo mas, zot fini rekonet mwa. Diferan klas dimoun. Mo al Brisée Verdière, mo al Flacq, mo al Lallmatie, mo dan Port-Louis, mo dan Vacoas, mo lib, mo al partou. Bann dimoun la dir mwa, "Dokter, eski pou ena problem?" Zot ena enn apreansion. Wi, langwas, linkietid. Dimoun la ena enn apreansion. "Dokter, nou zanfan pou kapav lekol?" Sa bann de trwa kestion ki mo abitie gagne. Mo dir, mo pa kone. Me zordi, mwa, mo trouv ou ena apreansion. Non, me mo pe dir ou, ou inkiet. Mo pe dir ou seki mo feel. Le danze, li touzour la. Mo feel. Le danze, li touzour la si nou pa pran prekosion. E seki pli inportan, kouma mo finn dir, le nomb de touris, dapre bann statistik ki nou ena, eski nou pou ena enn influx touris kouma nou ouver laport? Eski nou pou ena le nomb ki nou ti pe gagne lane dernier? Non. Eski sa tigit touris ki nou pou gagne la, li vo lapenn balans le risk? Nou bizin poz noumem tou sa bann kestion la. Li pa, kifer li pe pran tou sa risk la pou nanye? Kifer nou pa pran tou sa zefor la e bann gran baron met inpe larzan, nou, food security. Ou kone ki problem nou pe gagne la, food security nou pou gagne la? Food security, la, 80% nou manze nou inporte. Si demin nou anvi vinn enn pei kot nou secure nou food, nou bizin bese ziska 40%. Mintnan, e nou ena later. Mintnan, valer di zour, kanmem nou ena larzan, nou pa pe gagn manze. Bann pei pa pe done, zot pe gard pou zot. Ou kone, informasion ki mo finn gagne, le nomb de kontener de ri par semenn ki nou ti pe gagne diminie dan linportasion. Wi. Se informasion mo'nn gagne. Nou, nou pou rod manze, me nou pa pou gagn manze. Nou pou rod peye, nou pa pou gagne. Seki nou'nn fer Moris, se ke nou'nn pran bann later fertil, nou'nn fer malls, beton, nou'nn fer shopping centres, beton, nou'nn fer IRS, beton, morselman, beton, tou beton, beton, later fertil pe ale. Ou kone, mo donn enn lexanp, aster la la. Ninport dan tou kwin lari ou ale, ou trouv bann marsan legim. Ou trouv may, ou trouv tou. Parski dimoun pena travay, dimoun pe plante. Pe plante, pe vande. Me ena pena later. Wi. Ena pena later. Kot li pou al plant sa? Nou pou bizin fer enn manier, nou fer enn bank, kot nou finn sistem ki dimoun si anvi plante, fer nou bann danre alimanter, kot nou koumans devlop nou food security e donn zot later. Mwa, mo enn medsin sante piblik. Nou kone, nou gagn deng, nou gagn malaria, nou gagn tou, mo vire tourn antie Moris, mwa. Sa kantite berlenn ki ena dan Moris la, kapav zot kone. Later vag, pa kone pou kisannla. Vag partou. Abandone. Abandone, vag. Ou kone komie ena koumsa? Kifer nou pa pran sa, nou fer enn bank later, nou donn bann dimoun ki anvi travay, plante, devlop later, gete, fer agrikol. Nou bizin aster, parski nou bizin vinn avek enn food security. Mo krwar ena enn mezir dan dernie bidze, zot inn anons. Mo pa kone, me food security bizin vini. Bizin vini, food security. De reabilitasion. Ena enn lot zafer ki zot koze food sovereignty. Nou plante, wi, an gran lesel. Kot nou sers lagrin? Nou inport lagrin pou plante. Ou plant 10 arpan legim, ou pa bizin inport lagrin. Sa bann lagrin la, li genetically modified grains. Ki ler ou plante, ou gagn fri, ou gagn legim, me ou pran so lagrin, ou plante, ou pa pou gagn nanye. Se enn gro biznes, sa. Be, ou toultan bizin aste lagrin. Ler ou aste lagrin, aste fertilizan, aste, it's ongoing. Ou bizin kontign aste. Tousala, se nou bizin redevlop nou sistem. Kouma nou ti ena bann sistem tradisionel, kan bolom la, li koup so ziromon, li tir lagrin, li met sek, apre li pe zet sa, li pe repouse. Nou bizin redevlop bann sistem. Donk, nou ena bann swa bien inportan. Nou ena pwason, food, nou ena boukou bann swa, kot nou kapav redevlop nou bann sistem. Donk, lemond pe sanze, lemond pe sanze. Linterdepandans, zordi, li pe disparet. Ou kone, le problem, se ke avek Covid, ena boukou sanzman dan lemond. Lemond la mem inn sanze, dimoun la mem, so fason viv inn sanze, dimoun la mem, so fason panse inn sanze, dimoun la mem, so fason depanse osi inn sanze. Ou kapav al gete. Wi. Ou panse lemond inn sirpri par sa pandemi la? Definitivman, inn sirpri. Tou sa bann gran pei ki ena bann gro mwayin mediko. Ou kone, enn ti viris, enn ti viris mikroskopik, pa trouve mem, li'nn fer sa lemond la stand still, arete. Wi, paralize. Paralize. Ou al Las Vegas, kouma dir enn simitier. Wi. Ou al Langleter, li kouma enn simitier. E tou sa bann gran siantifik la, bann pri Nobel, pa pe kapav fer nanye. Ou kone, le problem se, ler ou bizin tir leson. Wi. Viris la, li pa get figir. Viris la, li pa get pei, li pa get personn. Se ou preparedness plan ki ou bizin ena. Moris, enn ti pei. Nou pena boukou resours an term de medikal osi, nou boukou resours nou pena. Me nou ti prepar nou bien. Nou preparedness plan an term de sansibilizasion bann popilasion, an term de sirveyans, an term de screening, an term de prepar lopital, an term de flu clinics, an term de Covid center clinic, an term de laboratwar, an term de tou, nou prepar nou bien. E pa bliye nou contact tracing. Kouma nou gagn ka, nou trape, met andan, sirkil li, nou ramas tou seki pozitif, met andan, nou ramas viris la pli vit ki posib. Plis, nou ti ena enn political will, kot nou finn fer enn early lockdown, kot le gouvernman finn ed nou, kan ti bizin ed nou, kan ti bizin ferm tel pei, ferm tel pei, kan bizin met karantenn dan tel pei, bizin met karantenn, kan ti bizin distribie manze a bann needs. Nou kone sa. Ler nou ti ferme, pa ki dimoun pena manze, ti distribie manze. Wi. Ti donn dimoun manze, ti oblize. E gouvernman inn pran boukou bann aksion kot li finn ed lapopilasion osi. Me nou pa bizin bliye, nou bizin remersie sa popilasion la. Wi. Sa se premie zafer. Nou bizin remersie sa popilasion la. Se enn popilasion tre intelizan, li'nn ekout nou, li'nn konfine, li'nn sakrifie, e zordi, ala rezilta. Wi, me si ena enn deziem vag, petet li pa pou ena mem reaksion. Nou pa kone. Nou pa kone. Letan pou dir, nou pa kapav. Wi. Lakoz sa ki nou pa le ariv kot sa pwin la. Wi. Nou le atann par isi mem. Donk sa vizilans la bizin maintenir. Mo panse wi, parski nou bizin gete ki nou pou gagne. Wi. Donk, si nou pe gagn, si nou pe gagn kiksoz ki li valab, ki kapav fer pei la bouze diferan. Donk li kler zordi, Dokter Gujadhur, ki ou pe demann gouvernman revwar so desizion pou reouver frontier le 1er oktob. Ou ankor, ou anvi servi lepei ankor? Eski ou gagn kit lof, si donn ou enn kontra pou retourne? Bon, an debi demision, ou dir ou dispoze travay kado. Kado. Si dime. Me selman mo mefie bann dimoun ki dir ki zot travay kado. Ou kone, lerla zot gagn bann lezot privilez ayer. Seki mo dir, mo fer. Mo inpe mefian avek seki mo dir, mo fer, e toultan mo dir laverite. Nou ti ena sa le problem dip la, toultan ti ena konsians, ti pe fatig dimoun, montre ou tou dokiman, e se bann laverite. Pena sorti ladan. Kone parfwa dimoun travay kado, apre zot gagn terin par la, zot gagn pie dan lo par la. Mwa, mo dir ou, mo pa pou anvi travay, me si an ka obliz, si ena enn problem, si zot invit mwa pou donn enn ti koudme, mo pou al fer li kado. Kado, hein? Kado, mo pou fer. Ou pa pou dimann nanye an retour, okenn kontra, pou Covid, okenn kado. Ni terin lakour. Kan ou ti Director Health Services, sirtou pandan lakriz, hein, de Covid, ou ti santi ou sifizaman indepandan? Mo le dir, ou ti kapav dir, voice out bann zafer, dir bann kiksoz? Wi, mo ti pe fer mo travay indepandaman. Dan mo biro, mo pran mo desizion. Pa nek mintnan. Zame kikenn inn rod manipil ou, dir ou dir bann kiksoz ki ou pa anvi dir? Oubien inpoz sertenn restriksion, pa dir. Parski kone kifer mo pe poz ou sa kestion la? Lor social media, e enn de bann manm lopozision osi finn dir sa, ki ou'nn disparet lor televizion a enn moman done, parski sertin politisien ti pe rod manipil ou. Eski li vre sa, Dokter Gujadhur? Kouma mo'nn dir ou, mwa, mo enn fonksioner. Mo ena mo bann sef, mo ena enn gouvernman, e nou bizin lwayal ek nou gouvernman. Mwa, zot invit mwa vinn dan sa komite la, Communication Covid Committee, pou sansibiliz lapopilasion, parski mwa, depi le 20 zanvie, se pa le 22 zanvie, mo ti pe sansibiliz lapopilasion a diferan nivo. Si ou trouv enn papie zordi, enn resi CEB, ou pou trouve lor la Covid lor la. Remarke, ou mete Covid. Boukou plas, nou ti dir zot fer sa. Nou ti met billboards, nou ti met tou sa la, e mo ti pe koz ek tou sa bann dimoun la. E la, zot dir mwa, vini, mo ti pe gagn invitasion, bann boukou plas mo ti pe al koze osi, vinn dan komite la, to koze. Mo finn ale, mo'nn koze, mo'nn fer mo travay, sinserman, mo panse mo'nn fer mo travay bien, kouma bizin fer, e si ou'nn fini fer ou travay, ou enn fonksioner, ou retourn dan ou travay. Wi, nou pa dout ou lwayote, me eski ena sertenn verite ki kapav ou anvi dir, e kan ou dir li, sa blese, Non, non, mo'nn dir ou. Non, non, mo'nn fini dir ou ki, vwala, kan mo ti bizin al travay, mo finn al travay. Apre, kan pa bizin mwa, parski travay la inn fini fer, mo retourne. Dokter Gujadhur, eski ou anvi fer politik enn zour? Ou kone, mo enn Morisien. Mo enn patriot. Mo'nn travay diferan nivo. Si enn zour mo ena pou ed lapopilasion, otherwise, sa, letan pou dir. Letan pou dir. Pa aster la. Ou santi ou ase for pou kontigne, ena sifizaman lenerzi? Lenerzi, mo apresie ou fransiz. Donk, ou les enn laport ouver pou lapolitik aktiv. Se letan, zis letan kapav dir ki kapav arive. Me mwa, mo dir ou, a la servis de la nasion, mo la. Antouka, mo swet ou long vi, parski ou paret trakase, ou anvi viv ankor, e donk, bonn retret, enjoy life, e, e mo retrete, me lanwit lezour, lanwit lezour, mo ankor get mo Covid. Wi. Ou dir mwa ki pei ki pe arive, toulezour mo la, mo veye. E kan nou pou bizin ou konsey, ou pou touzour la. Mo pou kapav, anytime. Mersi boukou, Dokter Gujadhur. Mersi, Nawaz. Mersi. E mersi, ou ti promet nou ki ou pou vinn dan nou studio, donk, ou'nn tenir ou parol. Mersi pou sa. E vwala, donk, mersi Jagdish, mersi a bann oditer e bann internot ki'nn swiv lemision. Randevou demin pou lemision Lavwa Moris a partir de 9 er. Bonswar. Bonswar. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info.